Ripengrang, rimchaksoa ia chingni gitalgipa video-na, chingni gitalgipa video-na, unigimin da·alde na·song bochi baksachide long ride jaenga, unigimin chel·e roamaimo. Unigimin na·song bochikode, na·songnade da·ode mesokjawa, angade mo, hai natmonaba, jakmamakode. Unigimin mikkangkode mesokjawa, jikba saksahan, anga ka·tongba ge·sasahan. Unigimin nampanda mesokainok. Unigimin jawarang burong angko denggu dakbonga, denggu dakbonga, unigimin denggu dakpaja mo, ambura nara. Am natbura, jrip. Okay dakbura nara jakchi. Okay na dakbura mo. Unigimin ia ge·sa channel-o na·simang subscribe ka·bo. Ka·sin ka·sin iarangkosa na·songni bochirangkoba mesokgen. Uanode reaction video-sa, ianosa vlog video-de. Unigimin angni personal lifestyle-ko nina sika ong·ode, ianosa na·simang nangko like, subscribe, share ka·e donbo. Ong·jaode ichide angni personal life-ko na·simangde nikjawa. Ianosa angni original life-ko nikgen. Anga maiko cha·enga, maiko ringenga, bachi roamenga, saming roenga, saming dongenga, bano re·angjok iarangkode, jerakain, "Hello guys, ma·ang, da·alde anga bitnemo," iarangkoba inosa nikgen na·song. Ong·jaode na·songde nikjawa mo. Unigimin na·songde aina nikna sika ong·ode, unigimin ia channel-kosa like, share, subscribe ka·bo. Unigimin da·o na·songna mikkangchigipa ka·sinsin mesokatna. Da·o samingri sokna am·enga chide. Unigimin nomil roamgiparangba bang·a. Unigimin chemaken jikming roamitode nomil nina nangja. Aijok, do·ga sagi ong·jaode. Mingjik baksa roamode. Unigimin mikrongrangkon dake niaibo mo. Unigimin denggu dakna nangja mandede mo. Ia namtokenga, chanchia, unigimin da·ororode video-rang upload ka·na man·jaenga. Ia channel-koba monetize ong·atna sikenga. Mitela sak 6000 manderangko, dita sak 1000-rang na·song subscribe ka·jok mo. Ia channel-koba mitela bilongen sak 6000 manderangko. Ma jejen Instagram, Facebook-ko follow ka·achim bilongen mitela uarangkoba. Unigimin na·songni bochiko nina sika ong·ode, uarangsa nikgen. Basakobade upload ka·enga, gisep gisep mo story-rang donakengaba. Ang chamekoba. Ni ka·tongni janggini biginchikoba. Unigimin iade da·ode mikcha mitingha. Buri ine agana man·kuja. Balaode do·gaje cha·aigen dakoba angni jako. Oi, indake dake salabo oi gariko. Na·songde gari skatang skatang ta·rake salgen. Gari salman·jokna gita. Oi, nongde. Cha togipana sokenga. Tojako jokna ida rinaba chamo. Mija an·ching ringaba saksa. Toi nikchenga raone. Unigimin kra cha·ninga na·songni bochide. Unigimin mesokjawa. Ambone bia jokono niaibo. Tip top. Namari amana mandede alamala. Rasong dakatna. Unigimin san da·alan first time ne angni life-o anga ang jik baksa na·songna vlog video ka·e mesokatenga unigimin. Jik ong·ja, girlfriend, kuema ka·aibo, mikcha mitingsa, girlfriend kangna man·kuja darangan. Mo, man·kujaba, by chance-le ra·na on·jajokonodi. Mingaba ma·gipa pakbong ba aikuja, chingkode aigrikkuja, ia video-ko nikkude ong·janajok. Ayo, nana mikcha miting we, main dal·gimin mandeko ma·gipiko. Bilsi 25 batang bilongjok. Da·alde chere jengja chipak roamenga. Manderang salanti bike-ko ride ka·enga, chingaba bike dongpaja. Kangal mande maiken gari salna gakaia. Bike dongjaen maiken ia. Gari dong, bike dongode cheba sakgni sakgni roamgenchim. Bike ra·na tangka dongja, unigimin gariko salana gakaijok maikon ia. Unigimin da·o na·songna mikkangchiko mesokatna, unigimin chingrarangko nidamoba, na·songde mikbuangkulangba dongahajok. Niatna gitik dakongnokaha ia. Unigimin hai an·ching chako niatna, maibarang ong·aimino. Oh, sokbaengjok, ka·dingakengjok, da·osa ki·sang chibak dongak manisa. Naram ram ja. Sli nikamo, ni guys ma·ang. Ni be indake salbai, indake salbai, uni jatchirang salbai. Bachan dake salora. Jamanide gari salgiparangkoha na·songni dos ni buaknajok. Garikoba ta·rake sala ni mari 40 speed-an ong·jaenga. Alam alasan nienga. 40 speed ong·praenga. 40 aro 60-ni jatchigrikko nienga. Mitelenga dakpile. Mamungje niaibo miteloba. AC on ka·emingna agre gari mitelengakon. Nibo, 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 indake salaia, nibo ia, indake dake sala. Manderangan. Mai nanganan line cross ka·e, ia line-ko mainan skatang cross ka·e, cross ka·e salenga. Bike-ba salbo, gariba salbo, iade cross ka·e salode. Ichani ibakba dingtang mancha ia jatchiko salba ong·ode ong·jawa da nang. Overtaking anywhere ine seana ong·ode. Ian dake line riting, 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 riting. Unigimin guys mang donataigenok video-kode, unigimin aro trailer-sa mo. Ia inude anga video bang·e ruti ruti upload ka·ja, batgipa minit 5-na bati ka·na sikja. Chel·achiangjoknosa bachiba ada basang dakemingna. Hello, I'm Bitneyam inarang dakjoknosa. Video-rangkon rue rue ka·enajok, unigimin. Songni bochino man·dikchakbea. Ka·dingnarang beba kra cha·pringe danang. Bede. Unigimin donatjajok unigimin. Jejin like, share, subscribe ka·kujaenga, share de ka·jok ong·aia, mamung ja, share-rangde ka·naba nangjana, subscribe ka·eming, comment ka·erang an·senge roaibo, angni video comment ka·erang an·senge roaibo mo. Unigimin angaba basakobade reply ka·engaba, reply ka·a ia indake, basakobade reply ka·aba, unigimin mitelenga na·songko, reply ka·enga, misurangba bang·enga, misu ra·na sikengachimade, ia misu bang·achim no. Jengjar sokbana mongjokchide. Williamnagar ramachiba dikdiksa roangemingna iba apply nokchide. Unigimin maike somaikoba re·atgen. Unigimin jejen ka·kujaenga, ka·bo agangiminko, dakbo, dakbo na, indake dakbo na. De, na·songni bochina ge·sa like-de, subscribe-de on·e donangbo. Unigimin da·alni video iasan, next video an·ching grongaigenok. Bye bye. Bye bye, inpun apa?